Madu Yesu Hkristu a amying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw a lu ai nhtoi rai u ga, ngu shakram ai. Dai hpang anhte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, Arawn Alai Hte ngu ai ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Grai chyeju kaba sai, dai hpawt ndai mungga hkam la nga ai ni hta, n kam n sham ai ni shing n rai, mungga n chye shi ai, mungga n lu shi ai ni hte dinghku de ai ni lawm yang, ndai mungga gaw nang hte nye a matu rai sai. Mungga hpe anhte matut nna n-gun jawm la ga. Shawng nnan Chyum daw hpe hti mayu nngai. Petru a shagun dat ai laika 1 daw kaba 3, kaji 1 hte 2 hpe hti na. Dai hte maren, numsha ni e, tinang a madu wa a hkang ai hku hkan nga mu, shanhte hta na langai ngai dai mungga hpe n madat ma timung, nanhte hkrit kamyin ai myit hte hkan nga ai, chyoi pra ai arawn alai mada mu ma yang gaw, ga n lawm timung, madu jan a arawn alai majaw shanhte hpe lau la lu na rai nga ai. Sak hkrung ai Chyum mungga re, na la ni a ntsa Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw matut nna jahpaw jahprang ya u ga. Rai gaw, ndai mungga hta anhte yu shaloi gaw, arawn alai ngu ai hpe mu lu ai. Arawn alai mung dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta ahkyak dik ai lam langai mi re. Dai ni anhte a arawn alai gaw hpa hte bung ai ta nga jang e, pyeng dau hte bung ai. Pyeng dau ngu ai gaw, ya anhte a san sha chye na hka tsun ga nga jang, signboard i, signboard hte bung ai. Pyeng dau hte bung ai, shana ai, ndau ai hte bung ai. Yang anhte hkawm sa ai rai yang, mare langai hte langai shang wa ai aten hta, kahtawng langai hte langai shang wa ai aten, myu langai hte langai shang wa ai aten hta, Myen hku na gaw chyu su ba i, nga na anhte ni amyu myu nga na na re, mu na re. Dai gaw ndai lam ni gaw, hpa i nga ndau ai rai nga, ndai pyeng dau rai nga. Dai gaw anhte Hkristan asak hkrun lam mung, ndai pyeng dau hte bung ai. Anhte a arawn alai gaw pyeng dau hte bung ai re. Dai gaw masha law law wa gaw, dai ni anhte kamsham sai kashu kasha ni, Karai Kasang a kasha rai sai nga ni a arawn alai hpe grai yu ai. Grau nna gaw n kam n sham ai, Karai Kasang hpe n chye ai ni law law gaw, dai ni anhte a tsun ai hta na, anhte a asak hkrun lam arawn alai hpe grau na yu ai. Dai majaw, dai ni anhte a arawn alai mung, kaja wa kasi tai ai, sakse tai ai, nhtoi tai ai arawn alai rai ra ai. Dai gaw, dai ni ndai mungga hta anhte hpe tsun da ai gaw, kaning nga ai ta nga jang e, numsha ni e, tinang a madu wa a hkang ai hku hkan nga mu. Numsha ni e, tinang a madu wa a hkang ai hku hkan nga mu. Madu wa a ga hpe madat mara let, bai madu wa a hkang ai hta anhte hkan nang nga mu, ngu na ndai mungga hta tsun da ai. Rai timung, hpa naw nga ai ta nga jang, lawu de matut na bai hti wa yu shaloi gaw, shanhte hta na langai ngai dai mungga hpe n madat ma timung, nanhte hkrit kamyin ai hte hkan nga ai, chyoi pra ai arawn alai mada mu ma yang gaw, ndai mungga hta anhte hpe tsun da sai. Nanhte hta na marai langai ngai dai mungga hpe n madat ma timung, ngu mi gaw, dai ni anhte a dinghku hta e, lama na wa, dai ni anhte dinghku de ai lam hta n kam n sham ai ni hte dinghku de ai shing n rai, mungga n chye ai, hkye hkrang la n lu shi ai, Karai Kasang a mungga hpe hkrit kamyin ai lam n nga ai ni hte dinghku de hkrup ai ma rai timung, mungga hta anhte hpe hpa tsun ai ta nga jang e, madu wa a hkang ai hta anhte hkan nang nga nna, anhte hkan nang ai hkrit kamyin ai arawn alai ngu ai, Karai Kasang hpe tsawra ai, kamsham ai arawn alai hte matut na anhte dai hta asak hkrung na matu re. Dai gaw anhte a arawn alai hpe mu ma yang gaw, shanhte hpa rai wa na ta nga yang, dai ni anhte a arawn alai hte mung, shanhte ni Karai Kasang hpe mu wa mai ai. Dai majaw anhte a arawn alai hte lau la lu na rai nga ai, lau la lu na rai nga ai. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrung lam hta e, anhte a asak hkrung ai lam shamu shamawt ai arawn alai ni hte, dai ni anhte lau la lu sai i, lau la lu sai i. Dai ni anhte na dinghku ni hta, nkau mi hta gara hku byin chye ai ta nga jang, mi sha tsun sai hte maren, nkau mi Karai Kasang hpe n chye, n kam n sham ai ni hte dinghku de ai. Rai yang gaw, dinghku de ai shaloi, tinang gaw Karai Kasang hpe chye da ai, tinang gaw mungga lu da ai. Rai timung, tinang hte dinghku de ai wa gaw mungga n lu ai, Karai Kasang hpe n chye ai. Shing rai sa i nga jang, dai ni anhte ni hku na hpaw ra ai ta nga jang, anhte a arawn alai hte mung, shanhte ni Karai Kasang hpe mu wa u ga, dai ni anhte na asak hkrun lam grai ahkyak ai. Dai gaw mi sha hti mat ai Chyum daw hta hpaw tsun ai, ga n lawm timung, anhte hku na n chye tsun dan timung, anhte hku na tsun dan ai lam n nga timung, anhte a arawn alai hte shanhte hpe lau la lu na rai nga ai. Lau la ai ngu shaloi, Karai Kasang a asak hkrung ai lam hte anhte ni lau la lu na rai nga ai. Dai gaw tsawra ai nu wa hpunau ni, mi sha tsun sai hte maren, tinang hte dinghku de ai wa gaw n kam n sham ai mi rai yang rai taw u ga, Karai Kasang hpe n chye ai mi rai yang rai taw u ga, manghkang n nga ai. Ahkyak ai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam, anhte kamsham sai ni a asak hkrun lam hta, tinang kamsham ai Karai Kasang a myit ra ai lam hta anhte gaw galoi mung asak hkrung nna, anhte a arawn alai kaja hte matut na anhte a madu wa ni hpe, anhte a makau grup yin hpe, dai ni anhte a dinghku hpe dai Karai Kasang a myit ra ai lam hte lau wa na matu re, lau la na matu re ai. Dai majaw, arawn alai mung dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta ahkyak ai re. Dai gaw, kamsham ai ni a asak hkrun lam arawn alai n kam n sham ai ni yu daw ai. Dai majaw, anhte kamsham sai ni a asak hkrun lam gara hku rai nga ai, kaning rai nga ai kun? Ndai ni na asak hkrun lam gara hku rai nga ai kun ngu hpe, n kam n sham ai ni law law gaw yu daw nga ai, yu daw nga ai. Dai majaw, anhte a arawn alai hpe mu ai ni mung, Karai Kasang hpe mu wa u ga, anhte na asak hkrun lam hpe tinang myit ra ai hku hkrung ai n re ai sha, mungga hta asak hkrun lam hpe gaw gap ga. Anhte a tsun ai shaga ai lam, anhte a shamu shamat ai lam, hkawm sa ai lam, anhte a galaw ai magam bungli lam ni mahkra hta, Karai Kasang myit ra ai hku na anhte shamu shamat hkawm sa tsun shaga let, anhte a kaja ai kasi ningli arawn alai hte masha law law hpe Karai Kasang hpe mu shangun ai hku anhte asak hkrung ga, ndai mung dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta ahkyak ai lam re. Dai gaw ngai galoi mung tsun ai ga shadawn langai mi, anhte a shamu shamawt ai gaw da, nsen hta na grau na ngoi ai, grau ngoi ai, nsen hta grau ngoi ai. Anhte a shamu shamawt ai, anhte a hkrang shala ai lam gaw nsen hta grau na ngoi nga ai. Ga shadawn na wa, anhte grai tsan ai kaw tsap taw ai masha langai hpe, shat sha ga ngu na anhte marawn shaga ai hta na, shi hpe ta awak nna anhte ni shat sha ga ngu ai kumla hpe anhte madun yang, shi tsan tsan kaw na rai timung, shi mu yang hpa rai, chye na ai, chye na ai. Dai zawn sha, anhte na asak hkrun lam mung, anhte kamsham ai, anhte nawku ai Karai Kasang gaw kaning re ai re ngu hpe e, dai ni n kam n sham ai ni, masha ni amyu law law wa gaw mu nna chye la na matu mung, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw mungkan hta nhtoi pyen dau hku na anhte hpe tawn da ai re. Pyen dau ngu gaw, anhte yu ai hte, aw, ya gara kaw du sai ngu hpe anhte chye ai rai nga. Lam kaw shakap da pyen dau ni hpe yu na anhte gaw, aw, ndai gaw hpa rai nga ai, aw, ya ndai gaw gara shara re, aw, ya anhte gara kaw du wa sai ngu hpe anhte chye lu ai zawn, anhte na asak hkrun lam hpe, Hkristan ni a asak hkrun lam hpe n kam n sham ai ni yu nna, mu nna mung, anhte na asak hkrun lam hpe shanhte mu la nna mung, aw, asak hkrung ai Karai Kasang ngu ai kaning re ai wa rai nga ai, asak hkrung ai Karai Kasang hpe nawku ai ni na asak hkrun lam dinghku ni gaw gara hku rai nga ai ngu hpe masha ni mu wa na matu re. Dai zawn sha, dai ni anhte a dinghku hta mung, mi sha tsun sai nkau mi n kam n sham ai dinghku hta dinghku wa de ang ai ni mung nga na, rai timung, nang nga ai shara hta na a kaja ai kasi ningli arawn alai ngu ai Karai Kasang myit ra ai asak hkrun lam hta e anhte asak hkrung nna, dai ni anhte a arawn alai a marang hta dai n kam n sham ai dinghku ni hpe anhte lau la ga, Karai Kasang hpang de anhte lau la ga, mungga de anhte lau la ga. Dai majaw, nang hpe gaw yawng yu taw ai re. Dai majaw, na a arawn alai hpe mu ai ni, Karai Kasang hpe mu wa u ga, na a arawn alai hpe mu ai na a ningrum ningtau wa, dai Karai Kasang hpe mu nna galai shai wa u ga, anhte na asak hkrun lam hpe mungga hta gaw gap ga. Dai ni law law gaw gara hku byin chye ai ta nga yang, n kam n sham ai ni hte dinghku de jang, n kam n sham ai ni zawn rai na sha, asak hkrung mat chye ga ai. Anhte ni n lu lau la ai, n lu lau la ai, anhte n lu hkwi la ai. Yang gaw, dai ni anhte na bungli gaw, dai n kam n sham ai mungga n chye ai ni hpe anhte a marang hta mungga chye wa u ga, nang n chye tsun dan timung, na na asak hkrun lam arawn alai hte lau la na matu re, Hkristu hpang de lau la na matu re, Karai Kasang hpang de anhte lau la na matu re ai, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte myit n taw ga, myit n hten ga, anhte n chye tsun ai, ngai gaw mungga mung n chye tsun dan ai, ngai gaw gara hku mung shi hpe hkye hkrang la lam n chye tsun dan ai, n chye tsun dan ting n ra ai, Karai Kasang gaw anhte hpe ahkaw ahkang lam bai hpaw da ya, gara hku galaw na, anhte a arawn alai hte mungga tsun na, anhte a arawn alai hte mungga tsun na. Dai majaw, anhte a arawn alai hpe mu ai ni, Karai Kasang hpe mu wa na, anhte a arawn alai hpe mu ai ni, Karai Kasang hpe chye wa na, ndai mung anhte Hkristan asak hkrun lam hta grai ahkyak ai lam re. Dai gaw anhte na ga na re ai, sasana sara langai mi gaw shi kabu gara shiga tsun ai, sasana tsun ai, mungga tsun hkawm ai shaloi, masha law law wa gaw shi hpe n ra ai, n ju ai, n dawng ai asuya ni gaw, dai majaw hpang jahtum shi a shinglet hpe gadoi kau ya ai. Kadun ai hku tsun na, shinglet hpe gadoi kau ya ai, ga n mai shaga na hku, n lu tsun na matu shinglet hpe gadoi kau ya ai. Dai gaw shi na shinglet gadoi kau hkrum ai shaloi, shi ga shaga n manu mat sai, n mai mat sai. Dai gaw shi kabu gara shiga ngu ai mungga bai tsun na matu shi yak mat ai. Rai timung, shi hpa baw galaw ai ta nga yang, shi a arawn alai hte matut na mungga tsun ai. Mu ai masha yawng hpe shi gaw mani sumsai ai, tsawra ai myi man nsam de mani sumsai let shi yawng hpe shakram ai. Dai gaw masha law law gaw shi a mani sumsai ai myi man hpe mu ai a marang hta, aga ndai wa gaw kaning re ai wa rai nga a hka? Ndai wa na asak hkrun lam gaw laklai nga ai, ngu na masha yawng gaw mu mada wa ai shaloi, Karai Kasang hpe mu wa ai. Shi n mai tsun mat ai, mungga n lu hkaw mat ai, mungga hkaw na matu, tsun na matu, shi hta n mai byin mat ai rai timung, shi a arawn alai hte matut na sakse hkam ai. Dai majaw, anhte langai hpe mung kamsham ai kashu kasha ni, Hkristan hpunau ni yawng hkra hte hpe n-gun jaw mayu ai. Anhte kabu gara shiga ngu ai mungga hpe n chye tsun, n chye hkaw dan timung, na a dinghku hta, na a ningrum ningtau wa hpe, na a kashu kasha ni hta, na a makau grup yin ni hpe e, na a arawn alai hte sakse hkam u. Na a arawn alai hpe mu ai ni yawng hkra hte, Karai Kasang hpe mu wa na, dai nhtoi hpe lu la wa u ga. Na a asak hkrun lam hpe mung dai mungga hta gaw gap let, shani shagu na tsun ai shaga ai, hkawm ai sa ai, myit ai mang ai lam mahkra, galaw ai lam mahkra, shamu shamawt ai lam mahkra hpe e, Karai Kasang a mai kaja lam hta asak hkrung hkawm sa let, sakse tai ga, sakse hkam ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Nkau mi gaw tsun ai, ngai gaw mungga n chye tsun ai, gara hku di na hpa ni anhte n tsang ra, na a arawn alai hte lau la ga, na a arawn alai hte sakse hkam ga, na a arawn alai hte mungga tsun ga. Yawng hkra hte hpe mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte langai hpe na asak hkrun lam, arawn alai gaw, dai ni masha yawng hkra hte mu mada ai lam re. Dai majaw, anhte a arawn alai hpe mu mada na masha ni Karai Kasang hpe jahpoi asawng ai lam, Karai Kasang hpe e n gawn n sawn re lam n nga u ga. Anhte a arawn alai hpe mu ai ni yawng hkra hte gaw Karai Kasang hpe mu wa na, hkye hkrang la ai lam de du wa u ga. Anhte na asak hkrun lam hpe mungga hta gaw gap shating sharai let, lam shagu hta arawn alai hte sakse tai na, sak hkrung hkawm sa nga ga, ngu na mungga kadun mi hte yawng hkra hte hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi ngu ai masum rai ning langai sha rai nga ai, Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa kabu gara ai chyeju ni gaw matut nna hkam la lu u ga. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.